sara yango. Belai hambai, tini chini 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendro ni simino chini Poschim Tripura ni mananiyo BJP ebong Tipra Motha ni candidate Biplab Kumar Deb tai chini Bubagra oro jointly kaisa program khai tongo chini Ponchabati Community Hall o. Tini thik 11ta ono oro chini Bubagra song phai sopainai, tai chini montri o elakani no Biswaketu Debbarma, tai candidate Biplab Deb, tai kwbangma chini leader rok oro phainai. Aboni bagwi tini chini siklarok, o Hejamara amchaini siklarok Tipra Mothani, chini Tipra Mothani banano naithok khlaiwi o jaga chailai tongo tabuk. Tai sabtani bisingo no borok sudu oro ya, pura elaka ono chini Bubagrani je chini je symbol, Tipra Mothani je symbol, obono twi o flag no twi chini chairok khub belai khatung khatak wngjak. Bongni simino kwbangma elaka o chini bwrwi bwsarok bo haino tinini Bubagrani program no success khaina bagwi kwbangma no tini phailai tongo, ang bo lama rogo nugwi phaikha. Hwnkhe aboni bagwi Bubagra to agino sajak je kunu compromise kwrwi, jodi written o kebo riya khe chwng kebo bai chwng alliance o thangya ba kebo bai chwng somojota thangya. Kintu tabuk chwng jehetu central government ni, central government jehetu BJP, ebong agami dino bo BJP sorkar no phainai, ebong chini je accord wngmani, abo je implement oboisoi nang tongo. Tabuk tamung nai tamung ya bo borok kok ya, sobse borok kok wngkha chini je tabuk je sangbidhanik je odhikar ba je central government o thanai 2 tarikh o jebhabe agreement wnglaimani, o agreement, o accord, abono implement khainani thangkha hwnkhe kendro sorkarno kisa chubana nango. Nok nichoi no saimano 1982 o Congress TUJS jokhon alliance wngphuru bo, a kokno je abo ekmatro ektano chini sotto tongo ebong kendro sorkar phuru sotto gosika, abo wngkha Sixth Schedule. Sixth Schedule 1982 o gosiwi 1984 o 23rd August o se abo parliament o thangwi karjokori wngo. Thik omo hai kheno tini jodi chwng chini kok sanai, chini kok sanai chwng rohorwi maya hwnkhe, karon chwng simi oro tabuk bachabo, chwng just friendly oro chwng fight khaibo, chwng oro to jidiya phang mano. Chini borok ek loge ri phano chwng to bakjak, chini vote to ayang bai yang nar bai yang nar. Ga jaga o ST him phano, aro jodi borok wng thang kha khe chwng aro jidiya phang mano. Jar karone chini wngkha chini kotor ya, chini jati si kotor. Chwng chini kok sanai, amo hai borokno chwng bwskangni Lok Sabha bo rohornai. Biplab Deb bini amolo bo chwng nukha. Bo nana phano Tiprasani bagwi bo kok saya phano sao, kok khlaio. O Maharaja Bir Bikram ni airport bo bini amolono, jehetu abo agino INPT ni chini bidhayok Bijoy Kumar Rangkhol saichung birodhita khaima bai Manik Sarkar bai Sudip Barman a jora o je Rabindranath Thakur ni bumung je rwnai mani, abono je kasui narwkmani. A kasumani no ses porjonto BJP sorkar bai chwng hai hai demand khai phika, abono borok karjokori khai phika. Aboni bagwi no Biplab Deb ni kaisa bumung tongo. Bo kisa khe no bo bujio, ebong jedin accord wngo tini bo aphuru bo tongo. Ebong omo hai khe no chini Bubagra bosongni no khoroksa thwi, o je Kirti Singh Debbarma, bobo amtwi no, bobo ST, bwsai bo ST no. Borokni bagwi chini Purbo Tripura o bono je taklai je candidate khaimani, abo sompurno Bubagrani no. Bubagrano abo onek hisab potro khlaino. Tini sitting ekjon MP no bad rwui tini khoroksa rajani boni bosongno no kaisa je candidate khlai rwmanmani. Abo chini bagwi, Tiprasani bagwi ontoto chini thinangni bagwi belai kheno samungo nangwi thangnai. Abo ani poito tongo.